Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang. Domh hoz dauh, Baulo ganh biux mengh taux ninh se Giduc nyei gong-zoh. Yiem loz-ngaengc waac bun mbuo hiuv duqv Enokv caux E^li^yaa maiv zuqc daic, mv baac liemh zeih duqv zipv faaux tin-dorngh. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 13 yiemc, Ziouv Yesu yaac gorngv, Maiv gaengh maaih haaix dauh duqv faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz ninh, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. Ei Yiutai Mienh bieqc hnyouv nor, tin-dorngh maaih buo nzangh. Da'yietv se benx lungh norqc ndaix faaux ndaix njiec nyei dorngx. Da'nyeic nzangh se hleix hlaax lo haaix yiem nyei dorngx. Da'faam nzangh, Tin-Hungh nyei weic yiem wuov. Ziouv Yesu gorngv taux ninh yiem tin-dorngh njiec daaih. Mbuo cingx daaih hiuv duqv maaih i laanh mienh dongh mingh taux tin-dorngh yaac aengx nzuonx daaih, se Yo^han, Giduc nyei gong-zoh wuov dauh. Ninh za'gengh duqv zipv mingh taux Tin-Hungh yiem wuov kang nyei tin-dorngh, weic zuqc Yo^han gorngv ninh buatc Tin-Hungh nyei weic. Ninh yiem Batv^mortv Koiv-Nzou duqv Tin-Hungh zipv ninh faaux tin-dorngh. Ninh gorngv ninh yiem wuov tin-dorngh, dongh maaih Tin-Hungh nyei weic. Ninh fiev taux ninh buatc nyei haiz nyei nyungc-nyungc njiec Laauc Yaangh Sou. Yiem Laauc Yaangh Sou da'4 zaang da'1 taux da'2 yiemc, ninh gorngv, Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc wuov tin-dorngh maaih dauh gaengh nqoi nyei. Zinh ndaangc haiz qiex hnangv nzatc nyei qiex nor mbui caux yie gorngv waac. Yie ih zanc aengx haiz wuov nyungc qiex gorngv, Faaux naaiv daaih maah! Yie oix bun meih mangc nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic. Liemh zeih Singx Lingh daaih gunv jienv yie, yie ziouc buatc yiem wuov tin-dorngh maaih norm hungh weic, aengx maaih dauh zueiz jienv weic. Naaiv zaang Ko^lin^to Sou yaac fiev taux Tin-Hungh zipv Baulo faaux tin-dorngh mingh. Weic naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv maaih buo dauh m'jangc mienh. Ninh mbuo za'gengh haih gorngv taux ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh buatc nyei jauv-louc. Da'yietv se Ziouv Yesu, Tin-Hungh njiec daaih hinc benx dauh maaih baamh mienh nyei orv sin. Ninh gorngv taux tin-dorngh nyei jauv gauh camv jiex. Da'nyeic se Yo^han gorngv taux tin-dorngh nyei jauv maiv camv ndongc haaix. Baulo nor, aav lamh maiv duqv gorngv taux aqv. Yiem naaiv mbuo buatc hnangv Baulo domh gong-zoh, maiv nangc oix gorngv taux ninh ganh six-jeiv nyei jauv-louc, mv baac yaac zuqc gorngv weic beu jienv ninh za'gengh zoux Giduc nyei gong-zoh. Maiv zeiz aqv, ninh zungv maiv gorngv taux. Ninh gorngv deix dien ninh duqv zipv faaux tin-dorngh, buatc jiex tin-dorngh nyei. Hnangv jiex mingh da'1 yiemc ninh fiev gorngv, Yie oix zuqc bungx waac-maux. Maiv gunv naaiv deix waac-maux maiv tengx haaix nyungc, mv baac ih zanc yie oix gorngv yiem Ziouv daaih nyei hinc yaangh caux laauc yaangh nyei sic. Naaiv Baulo gorngv nyei waac biux mengh taux laaix daanh ninh wuov deix mienh ceng-hlo. Ninh za'gengh haiz hnyouv maiv benx yiem yietc deix, maiv oix ceng-hlo, maiv gunv hnangv haaix nor. Yiem naaiv ninh fiev gorngv ninh oix zuqc bungx waac-maux. Maiv gunv naaiv deix waac-maux maiv tengx haaix nyungc, mv baac ninh yaac oix zuqc gorngv weic kuinx hnyouv ngaengc nyei wuov deix gorx-youz doic. Ninh gorngv muonc dongh ninh maiv duqv yiem haaix ndau gorngv jiex ninh ganh caux-jeiv nyei naaiv kang sic. Hnangv jiex mingh da'nyeic yiemc ninh gorngv, Yie hiuv duqv dauh Giduc Mienh. Zinh ndaangc 14 hnyangx, Tin-Hungh zipv faaux taux da'faam nzangc tin-dorngh. Yie maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Da'faam yiemc ninh gorngv, Yie hiuv duqv Tin-Hungh zipv naaic dauh mienh mingh orn-lorqc huingx, mv baac yie aengx gorngv, liemh sin mingh fai maiv mingh yie maiv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Yiem wuov ninh haiz, naaiv se da'feix wuov yiemc, yiem wuov ninh haiz dongh baamh mienh liemh maiv maaih waac gorngv yaac gorngv maiv duqv nyei waac. Baulo dorh naaiv norm nyungc zeiv daaih porv mengh, weic bun daanh ninh nyei mienh hiuv duqv ninh maiv zeiz oix ceng-hlo. Yiem naaiv yiemc ninh cingx daaih maiv baeng zaqc gorngv ninh ganh. Ninh gorngv i nzunc gorngv ninh hiuv duqv dauh Giduc Mienh. Naaiv se ninh gorngv taux jiex daaih 14 hnyangx, Tin-Hungh zipv ninh ganh faaux taux da'faam nzangc tin-dorngh. Ninh maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv zeiz, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Naaic se ninh ganh hiuv duqv haiz, ninh duqv haiz, ninh ganh duqv hiuv, duqv buatc, dongh Tin-Hungh maiv bun baamh mienh haiz fai buatc nyei. Ninh gorngv taux naaiv kang sic yaac maiv zeiz oix bun Ko^lin^to jiu-baang mienh gauh a'hneiv ninh, mv baac oix bun mienh camv ganh ei ninh caux-jeiv buangh fai buatc jiex fai haiz jiex nyei sic siemv ninh. Yiutai Mienh sienx gorngv da'faam nzangc tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Naaic se yiem gauh hlang lungh yaac yiem cuotv ziqc lungh mingh nyei dorngx. Dauh baav mienh gorngv tin-dorngh maaih buo nzangc, maaih nzangc weic ziepc zuoqv haic nyei Giduc Mienh, maaih nzangc weic sienx fim longx nyei Giduc Mienh, aengx maaih nzangc weic pou-tong maiv fu-sux Giduc nyei mienh. Zien nyei nor, Ging-Sou maiv zeiz hnangv naaic nor gorngv. Baulo ganh yaac njaaux gorngv, yiem tin-dorngh sienx nyei mienh oix duqv zipv zingh nyeic maiv fih hnangv doic. Se gorngv mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 14 yiemc, aengx caux da'juov zaang da'yietv yiemc, Baulo kungx gorngv taux yiem wuov tin-dorngh sienx nyei mienh duqv zipv zingh nyeic maiv fih hnangv doic. Mv baac ninh maiv duqv porv mengh muonc gorngv tin-dorngh se maaih mbu'ziex nzangc hnangv haaix nor. Baulo gorngv naaiv kang sic cuotv daaih duqv 14 hnyangx, se ndaangc ninh fiev naaiv zeiv fienx. M'nziex wuov zanc ninh mingh zunh kuv fienx da'yietv nzunc, ninh yiem Li^saa^daa Mungv buangh zuqc hoic maengc nyei sic. Hnangv yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 19 taux 20 yiemc, Lugaa ndie-sai gorngv, maaih deix Yiutai Mienh yiem An^ti^okc caux I^ko^ni^yum daaih nduov zuangx mienh caux ninh mbuo dongh hnyouv longc la'bieiv zong Baulo. Zong liuz, tor cuotv ga'nyiec ziqc zingh laaic ninh daic mi'aqv. Baulo gorngv ninh duqv faaux tin-dorngh, mv baac maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh. Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Yiem naaiv, Baulo yaac maiv gorngv mengh taux tin-dorngh se hnangv haaix nor. Se gorngv naaiv se benx dongh ninh zuqc mienh longc la'bieiv zong wuov nzunc nor, hnangv mbuo doqc jiex daaih naaiv Gong-Zoh Sou 14 zaang. Naaiv kang sic yaac maaih camv dauh oix hiuv gorngv Baulo za'gengh daic mi'aqv fai? Dauh baav mienh gorngv, Ninh meih mingh hnangv. Dauh baav gorngv, Ninh daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo maiv hiuv gorngv ninh za'gengh daic mi'aqv fai? Dauh baav gorngv, Laaix ninh butv hniev haic nyei baengc daic, fai laaix zuqc mienh longc la'bieiv zorng daic, fai laaix norm baav gorn-baengx daic. Mv baac Baulo maiv gorngv mengh mbuox mbuo. Tin-dorngh hnangv haaix nor, ninh yaac maiv gorngv muonc. M'nziex ninh daic liuz, zuqc dorh faaux mingh tin-dorngh. Baulo gorngv, ninh duqv faaux mingh orn-lorqc huingx, duqv faaux mingh da'faam nzangh tin-dorngh. Gorngv taux orn-lorqc huingx, mbuo mangc Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc. Baulo ninh gorngv ninh haiz yaac buatc dongh ninh ganh maiv haih aengx dorh daaih gorngv nyei jauv-louc. Mbuo maiv hiuv gorngv naaic se benx cing-nzengc haic nyei jauv. M'nziex Tin-Hungh maiv bun ninh dorh daaih gorngv, maiv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh corc maaih ziex nyungc bun ninh zoux. Tin-Hungh bun ninh buatc Ziouv nyei njang-laangc liuz, aengx bun ninh njiec daaih yiem baamh gen. Baulo gorngv taux naaiv kang sic nduqc nzunc, gorngv deix hnangv, maiv duqv zanc-zanc aengx dorh mingh gorngv, yaac maiv weic naaiv kang sic lorz mienh taaih ninh. Jiex mingh da'hmz taux da'luoqc yiemc, ninh yaac gorngv, Yie oix weic naaiv dauh mienh bungx waac-maux, mv baac weic yie ganh yie maiv bungx waac-maux, cuotv liuz gorngv yie mau nyei dorngx. Se gorngv yie oix bungx waac-maux, yie maiv zeiz zoux mienh hngongx mienh, weic zuqc yie kungx gorngv zien hnangv. Mv baac yie maiv oix bungx waac-maux, weic zuqc maiv oix haaix dauh taaih yie. Gauh hlo ninh mbuo buatc yie zoux nyei sic, haiz yie gorngv nyei waac. Naaiv se ninh gorngv waac-ziqv daanh ninh nyei mienh. Ninh mbuo oix gorngv taux mbuoqc horngh laauc yaangh nyei sic, oix gorngv taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, yaac mangc faix Baulo. Ko^lin^to jiu-baang mienh yaac oix muangx ninh mbuo. Mv baac Baulo gorngv ninh maiv oix bungx waac-maux, mv baac yaac oix zuqc zoux. Ninh ganh maiv zeiz mienh hngongx mienh, weic zuqc ninh kungx gorngv zien waac. Ninh gorngv ninh oix weic dauh mienh bungx waac-maux. Zien-zien naaic ninh yaac gorngv ziangv taux zinh ndaangc 14 hnyangx ninh ganh buatc laauc yaangh nyei sic, maiv zeiz haaix dauh mienh buatc. Ninh ganh buangh jiex nyei, maiv maaih haaix dauh gauh longx, gauh hlo ninh. Ninh nyienz jienv maiv gorngv muonc gorngv camv, weic maiv bun mienh bieqc hnyouv dorngc, yaac maiv oix bun mienh taaih ninh gauh hlang ziux ninh buatc fai duqv haiz ninh gorngv nyei waac. Baulo oix bun mienh bieqc hnyouv ninh hnangv dongh ninh zien-zien benx nyei mienh. Ih zanc ninh gauh oix gorngv taux ninh mau, yaac buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv nzie jienv ninh nyei maengc. Naaiv bun cing Baulo za'gengh benx suonc zingh suonc eix nyei mienh. Jiex mingh da'cietv yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv. Yie haih ceng-hlo, mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Baulo buatc laauc yaangh nyei sic hec duqv zoux bun ninh haiz ganh benx longc jienv haic nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh maiv bun hnangv naaic, maiv bun ninh ceng-hlo, a'hneiv baamh mienh ceng ninh nyei waac. Maiv gunv ninh fu-sux Tin-Hungh, yaac zuqc buangh ziex kang seix hnyouv nyei sic. Baqv jienv Baulo nyei sin wuov diuh ceix se haaix nyungc? Mbuo maiv hiuv. Baqv jienv ninh nyei sin wuov diuh ceix se haaix nyungc? Mbuo gengh maiv hiuv weic zuqc Baulo maiv duqv mbuox mbuo. Maaih dauh Scott porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng gorngv, baqv jienv Baulo nyei sin wuov diuh ceix se Baulo ganh nyei auv. Maaih mienh dau gorngv, naaiv dauh fin-saeng hnangv naaiv porv mengh m'nziex ninh nyei hmuangv doic maaih deix sic mv bei. Dauh baav fin-saeng sienx gorngv Baulo duqv dorng jaa, mv baac wuov zanc ninh guaav mi'aqv. Baulo fiev taaih yaac ceng ziex dauh m'sieqv dorn longx haic. M'nziex zinh ndaangc Baulo ganh maaih dauh kuv auv, mv baac nqa'haav ninh guaav mi'aqv. Ninh maiv hnamv aengx dorng jaa, weic maiv oix bun haaix dauh aengx zuqc caux ninh siouc kouv naanc. Aengx maaih dauh baav fin-saeng gorngv ceix se benx Baulo butv baengc hnangv ninh nyei m'zing mun, hmien yaac waaic deix fangx, gauh ndaauv mbu'tong. Ninh nyei m'zing buatc maiv zien yietc deix. Hnangv yiem Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, ninh oix fiev nzaangc hlo nyei naaic bun cing ninh mangc maiv nangc buatc. Camv dauh mienh maiv mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, yaac oix hiuv gorngv Saadaan ganh hoic Baulo butv baengc fai? Fai Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan maaih buonc zoux bun ninh mau maaih baengc? Laaix haaix diuc Baulo cingx daaih mau hnangv maaih ceix baqv jienv ninh? Mbuo maiv hiuv. Maiv gunv hnangv haaix nor, yiem naaiv mbuo buatc ninh gorngv ceix se benx hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv ninh, bun ninh maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Zien nyei nor, Saadaan ganh yaac oix zorqv nqoi Tin-Hungh nyei zingh ginx waac. Ninh oix daanh yaac laanh jienv Tin-Hungh nyei zingh ginx waac caux zoux zingh ginx nyei mienh, bun butv wuon-baengc, buangh zeqc naanc, hnangv Baulo nor, maaih diuh ceix baqv jienv ninh nyei sin. Baulo maiv mbuox mbuo taux ninh mau nyei dorngx, maiv gorngv muonc taux da'faam nzangh tin-dorngh weic haaix diuc. Hnamv daaih weic Tin-Hungh maiv bun ninh gorngv, maiv bun ninh ceng-hlo. Tin-Hungh bun maaih diuh ceix yiem Baulo nyei sin. Naaic diuh ceix zanc-zanc baqv fai mborqv jienv ninh, weic bun ninh zatv ganh, nyiemc ganh zoux faix, beu jienv maiv bun ninh taaih ganh jiex ndaangc dongh ninh duqv buatc nyei laauc yaangh nyei sic. Jiex mingh 8 taux 9 yiemc, ninh gorngv, Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc, tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin mingh. Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaiv, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx, weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv baqv jienv Baulo nyei sin wuov diuh ceix benx haaix nyungc, Baulo ganh yaac weic naaiv tov Tin-Hungh taux buo nzunc. Mv baac Tin-Hungh maiv tengx ninh. Tin-Hungh haiz Baulo daux gaux tov buo nzunc nyei. Maiv zeiz Tin-Hungh maiv muangx Baulo tov nyei waac, mv baac Tin-Hungh muangx nyei. Tin-Hungh dau gorngv, Maiv duqv. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie nzunc baav mbuo daux gaux tov Tin-Hungh hnangv haaix nor dau. Camv nzunc Tin-Hungh yaac dau gorngv maiv duqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziex nzunc mbuo daux gaux nyei waac gauh camv Tin-Hungh dau gorngv maiv duqv, maiv bun, zeiz nyei fai? Mv baac nqa'haav mbuo yaac buatc Tin-Hungh maiv bun nyei se weic mbuo gauh longx jiex nyei. Tin-Hungh mbuox Baulo, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Tin-Hungh gorngv ninh maiv tengx Baulo zorqv nqoi wuov diuh ceix, mv baac ninh ceix en bun Baulo haih diev duqv jiex. Weic Baulo naaiv se gauh longx jiex. Hnangv Tin-Hungh gorngv, Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Naaiv se maaih eix leiz gorngv Baulo fu-sux Ziouv, ninh nyei sin zaangc za'gengh mau haic. Mv baac Singx Lingh nyei qaqv yaac njiec daaih yiem jienv ninh. Hnangv naaic, maiv gunv Tin-Hungh hnangv haaix nor dau Baulo daux gaux tov nyei waac, mbuo yaac buatc Baulo ninh haih hnangv naaiv nor gorngv, Hnangv naaic, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Baulo a'hneiv ninh mau nyei dorngx. Ninh maiv zeiz a'hneiv haic ninh duqv buatc laauc yaangh nyei sic, duqv buatc tin-dorngh. Jiex mingh da'10 yiemc, ninh gorngv, Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Naaiv caux zinh ndaangc loz-ngaengc waac Samson wuov zanc za'gengh maiv fih hnangv yietc deix, mienh muoz-doic aac. Wuov zanc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv njiec daaih yiem jienv Samson nyei sin, bun ninh maaih domh qaqv. Zuangx mienh buatc jienv yaac mbuoqc horngh haic ninh nyei domh qaqv. Maaih hnoi ninh ziouc mau njiec. Mv baac hnangv haaix nor, nqa'haav ninh aengx duqv henv faaux daaih. Tin-Hungh, naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih longc mau nyei mienh benx mienh henv mienh, weic biux mengh Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh nyei domh qaqv zanc-zanc nzie jienv mbuo. Mv baac maiv gunv hnangv haaix nor, Ging-Sou njaaux mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc jangx jienv. Da'yietv, Tin-Hungh maiv zeiz zanc-zanc ei jienv mbuo hnamv, mbuo tov nyei ceix bun mbuo. Mv baac camv nzunc ninh dau mbuo gorngv maiv duqv oc. Da'nyeic, mbuo oix zuqc hiuv duqv jangx jienv gorngv, maiv zeiz benx Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo zanc-zanc wangc siangx, henv, maiv maaih baengc, maiv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic. Daaux nzuonx nzunc baav Tin-Hungh nqoi nzuih bun mbuo zuqc mun, butv baengc, maaih ziex nyungc ziex kang kuonx hnyouv nyei sic, se weic longx nyei mouz deic bun mbuo jaa sienx fim henv, jaa buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ziouc duqv jaa njien-youh a'hneiv. Yiem naaiv mbuo buatc Baulo gorngv, ninh ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc ninh haaix zanc mau, wuov zanc ninh ziouc henv aqv. Buangv hnyouv, Janx-Gikc waac gorngv Eu^ndo^ke^o eix leiz se ginv gauh oix jiex. Hnangv haaix nor, Baulo gauh a'hneiv gauh oix jiex se ninh oix weic Giduc ginv diev mun diev kouv, zuqc mienh huotv gorngv doqc, mangc faix, zuqc heiv sic, zuqc ngorc, aengx zuqc buangh ziex ziex nyungc sic. Ninh hiuv duqv maiv gunv maiv haih buangh duqv haaix dauh mienh aqv, Giduc nyei domh qaqv yaac oix nzie jienv ninh mingh. Jiex mingh 11 yiemc, ninh aengx gorngv, Yie bungx naaiv deix waac-maux, yie zoux hnangv mienh hngongx mienh nor, mv baac meih mbuo ganh aapv yie zoux, se meih mbuo horpc zuqc ceng yie. Maiv gunv yie ziangh maiv benx haaix nyungc mienh, yie yaac maiv gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Baulo aengx daaux nzuonx daaih gorngv taux ninh mau, ninh nyaiv nyei sic. Ninh aengx gorngv waac ziqv daanh ninh nyei mienh, dongh gan longx Yiutai nyei leiz nyei wuov deix mienh. Ninh mbuo funx ganh se zoux domh gong-zoh, mv baac zanc-zanc gorngv waac daanh Baulo yaac nduov duqv Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh gan ninh mbuo. Baulo gorngv waac ziqv ninh funx ganh se faix jiex wuov dauh Giduc nyei gong-zoh. Maiv gunv ninh ziangh maiv benx haaix nyungc mienh, mv baac ninh yaac maiv gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Mbuo haiz korv-fiqv haic, horpc zuqc maaih mienh cuotv daaih tengx beu jienv Baulo, mv baac maiv maaih yietc dauh beu ninh. Jiex mingh 12 yiemc Baulo gorngv, Yie yiem meih mbuo mbu'ndongx longc nyungc-nyungc noic yaac zoux jangx-hoc, zoux mbuoqc horngh caux maaih qaqv nyei sic, biux mengh yie zoux gong-zoh. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc gong-zoh duqv zipv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ninh mbuo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc weic tengx dengv jienv ninh mbuo zunh zien leiz nyei kuv fienx. Ninh mbuo maaih hatc maaz zorc longx baengc. Maaih deix maaih hatc maaz heuc daic mingh nyei mienh nangh daaih. Maaih deix haih gorngv ganh norm fingx nyei waac. Naaic se dongh maaih ganh fingx mienh muangx duqv mengh baeqc nyei waac. Baulo yangh jiex Gaa^laa^tie Saengv dongh maaih ziex fingx mienh yiem wuov gorngv nyei waac. Maaih camv taux 50 lengh nyungc waac. Baulo yaac haih gorngv wuov deix mienh nyei waac nyei fai? Ninh maiv haih gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv yiem Pen^te^kortv zipv nyei hnoi, Singx Lingh bun gong-zoh mbuo haih gorngv ganh fingx mienh nyei waac weic oix zuqc bun kuv fienx zunh gormx taux norm-norm Lomaa gunv njiec nyei ziouh dingh. Mbuo dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh ih jaax hnoi maaih Tin-Hungh nyei haengh douh yiem ziex norm guoqv longc ziangh hoc ziex hnyangx hoqc mienh nyei waac, tengx faan Ging-Sou nyei waac benx wuov fingx nyei waac. Baulo gorngv, Yie yiem meih mbuo mbu'ndongx longc nyungc-nyungc noic yaac zoux jangx-hoc, zoux mbuoqc horngh caux maaih qaqv nyei sic, biux mengh yie zoux gong-zoh. Naaiv gengh bun cing. Daanh Baulo wuov deix sienx Giduc nyei Yiutai Mienh se zoux jaav nyei gong-zoh. Baulo zoux zien-zien Giduc nyei gong-zoh, weic ninh maaih gong-zoh, maaih nyei zingh nyeic, maaih nyei hatc maaz. Jiex mingh 13 taux 14 yiemc, Baulo gorngv, Yie koi zuqc meih mbuo zoux maiv hnangv yie zoux bun wuov deix jiu-baang fai? Cuotv liuz yie maiv feix luic meih mbuo tengx nyaanh yie. Yie hnangv naaiv nor koi meih mbuo, tov meih mbuo guangc nqoi oc. Ih zanc yie mbenc ziangx mingh meih mbuo naaic da'faam nzunc. Yie mingh yaac maiv oix feix luic meih mbuo haaix nyungc. Yie oix longc nyei se meih mbuo ganh, maiv zeiz meih mbuo nyei zinh nyaanh. Weic zuqc fu'jueiv maiv zeiz oix zuqc liouh nyaanh bun domh mienh, horpc zuqc domh mienh liouh bun fu'jueiv. Maaih deix mienh gorngv, naaiv 13 yiemc se benx Baulo nyei kuv waac. Mv baac ziex dauh mienh gorngv, benx Baulo gorngv nyei waac ziqv. Baulo naaic Ko^lin^to jiu-baang mienh, Baulo zoux bun ganh norm jiu-baang duqv haaix nyungc gauh longx ninh mbuo? Maaih nduqc nyungc hnangv se Baulo maiv oix feix luic ninh mbuo haaix nyungc. Ninh oix longc nyei se ninh mbuo ganh, maiv zeiz ninh mbuo nyei zinh nyaanh. Baulo tov Ko^lin^to jiu-baang mienh guangc zuiz bun ninh. Maaih mienh gorngv naaiv se biux mengh taux ninh nyei kuv waac gauh camv, benx waac ziqv. Baulo dorh kuv fienx mingh zunh wuov Ko^lin^to Zingh, dorh ninh mbuo sienx kaux Giduc, yaac liepc naaic norm jiu-baang. Weic naaiv Baulo za'gengh hnangv lingh wuonh nyei die nor. Ninh duqv zoux die nyei gong-buonc se nzie ninh ganh nyei fu'jueiv. Yiem naaiv ninh mbenc ziangx mingh Ko^lin^to da'faam nzunc. Mbuo beiv mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang da'5 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to 1 zaang 15 yiemc. Maaih deix mienh gorngv, Baulo mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang mienh i nzunc mi'aqv. Bun mbuo beiv mangc Da'nyeic Ko^lin^to da'2 zaang da'1 yiemc, aengx caux 13 zaang da'1 yiemc. Mienh gorngv m'nziex ninh mingh mangc E^fe^so jiu-baang mienh wuov zanc, ninh yaac mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang mienh. Mv baac mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou yaac maiv duqv gorngv mengh mbuox mbuo. Maaih deix Ko^lin^to jiu-baang mienh gorngv ninh zunh kuv fienx se weic mauv nyaanh. Yiem naaiv, ninh cingx daaih gorngv, ninh mingh mangc ninh mbuo nyei ziangh hoc yaac maiv oix feix luic ninh mbuo haaix nyungc. Oix longc nyei se ninh mbuo ganh, maiv zeiz ninh mbuo nyei zinh nyaanh. Ninh dorh yietc norm pou-tong yiem seix zaangc nyei nyungc zeiv daaih dengv jienv ninh gorngv nyei waac. Fu'jueiv maiv zeiz oix zuqc liouh nyaanh bun domh mienh, horpc zuqc domh mienh liouh bun fu'jueiv. Bun mbuo beiv mangc Da'yietv Ko^lin^to da'4 zaang 14 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to da'6 zaang 13 yiemc. Ninh mingh mangc ninh mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh benx ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei die, ninh mingh weic nzie ninh mbuo, maiv zeiz oix bun ninh mbuo nzie ninh. Jiex mingh 15 yiemc, ninh aengx gorngv, Yie a'hneiv longc yie maaih nyei nyungc-nyungc, yaac longc yie ganh weic tengx meih mbuo. Yie yietc zei hnamv meih mbuo. Daaux nzuonx meih mbuo yietc zei maiv hnamv yie fai? Baulo za'gengh hnangv ninh mbuo nyei die, mv baac mbuo buatc za'gengh korv-fiqv haic. Ninh a'hneiv longc ninh maaih nyei nyungc-nyungc, yaac longc ninh ganh weic tengx ninh mbuo. Ninh yietc zei hnamv ninh mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo yietc zei maiv hnamv ninh. Naaiv, Baulo ngopv ninh mbuo fai? Tin-Hungh nyei Singx Lingh maiv bun Baulo gorngv taux ninh yiem wuov tin-dorngh buatc nyei jauv, mv baac bun ninh gorngv taux yiem naaiv baamh gen buangh yaac zuqc mienh nqemh nyei sic. Maaih deix mienh gorngv jiex mingh 16 yiemc se biux mengh taux Baulo ganh yaac oix zuqc zoux hnyouv guangc nqoi. Hnangv ninh gorngv, Hnangv haaix yaac baac, yie maiv feix luic jiex meih mbuo. Mv baac maaih mienh gorngv yie guv guaix haic nduov meih mbuo mi'aqv. Baulo za'gengh gorngv duqv mengh nyei, mv baac mbuo buatc hnangv corc maaih mienh gorngv ninh guv guaix haic nduov ninh mbuo mi'aqv. Ninh tov mienh gapv nyaanh mingh tengx Ye^lu^saa^lem ga'naanh nyei Giduc Mienh. Mienh gorngv zien nyei nor, ninh ganh oix longc. Jiex mingh 17 taux 18 yiemc, Baulo ziouc naaic Ko^lin^to baeng zaqc naaic gorngv, Yie hnangv haaix nor nduov meih mbuo? Yie paaiv mienh mingh meih mbuo naaic, yie longc ninh mbuo haaix dauh zoux kuei meih mbuo? Yie tov Tidatc mingh meih mbuo naaic, aengx paaiv ganh dauh gorx-youz caux jienv ninh mingh. Tidatc zoux kuei meih mbuo fai? Ninh caux yie maiv zeiz dongh diuc eix, yaac caux yie zoux fih hnangv nyei fai? Baulo maiv bangc haaix nyungc longx haic nyei za'eix zunh kuv fienx. Ninh longc pou-tong nyei za'eix. Ninh liepc liuz Ko^lin^to jiu-baang. Ninh yaac maiv duqv fungx haaix dauh mingh siou deix jiu-baang nyei fin-kouv nyaanh. Ninh paaiv Tidatc mbuo mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang mienh. Ninh mbuo yaac zoux hnangv Baulo nor, maiv longc haaix dauh nyei zinh nyaanh. Jiex mingh 19 taux 20 yiemc, Baulo gorngv, Nziex meih mbuo zanc-zanc laaic yie mbuo kungx doix meih mbuo gorngv naaiv deix waac jaiv sin hnangv. Zungv maiv zeiz. Yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv hnangv Giduc oix yie mbuo gorngv nor. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se kungx weic ceix meih mbuo hnangv. Yie nzauh heix yie mingh taux nyei ziangh hoc, ziouc buatc meih mbuo ganh nyungc maiv hnangv yie oix buatc nyei. Meih mbuo yaac buatc yie ganh nyungc maiv hnangv meih mbuo oix buatc nyei. Yie nzauh heix buatc meih mbuo nzaeng jaax mueic jieqv qiex jiez, nzaeng hingh, daanh mienh, gorngv waac-huv, zoux maux, ceux lunc. Naaiv Baulo ninh gorngv ninh mingh taux Ko^lin^to jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh za'gengh oix hnangv naaiv deix waac nor buangh ninh mbuo. Jiu-baang yaac hnamv jienv buatc Baulo wuov zanc, zungv haih tengx haic ninh mbuo. Baulo ganh yaac funx jienv buatc jiu-baang mienh wuov zanc, ninh mbuo za'gengh oix hnangv ninh hnamv jienv wuov nor. Hnangv naaic, laanh yaac maiv duqv ei laanh ganh nyei hnyouv funx jienv oix duqv, oix buatc nyei. Liuz, Baulo mingh buatc ninh mbuo se hnangv haaix nor? Nziex ninh mbuo corc maaih deix waac nzaeng nyei. Ninh mbuo daanh Baulo, ninh mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, maiv duqv dongh diuc hnyouv maaih dorngx nzaeng. Naaiv se nzauh nyei mienh muoz-doic aac, haaix zanc Giduc mienh daaih mau, hnangv Baulo gorngv, nzaeng jaax mueic jieqv qiex jiez, nzaeng hingh daanh mienh gorngv waac-huv, zoux maux ceux lunc, zoux maux ceux lunc. Jiu-baang haaix zanc yaac buangh zuqc ceux lunc nyei sic. Guanh baav mienh gapv zunv maaih nzaeng, maaih lunc nyei jauv hoic zuqc jiu-baang. Maaih deix yaac bun mienh caux jienv faaux mbuox nzaeng ceux lunc jiu-baang. Jiex mingh nqa'haav laai 21 wuov yiemc Baulo gorngv, Yie nzauh heix, yie aengx taux meih mbuo naaic. Yie nyei Tin-Hungh oix bun yie yiem meih mbuo nyei nza'hmien zuqc nyaiv. Yie oix zuqc nzauh mienh camv weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo baamz zuiz, yaac maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux maiv cing-nzengc, hienx sieqv, hienx dorn caux buangh liouh nyei sic. Maaih mienh gorngv, Lomaa gunv njiec nyei ziouc dingh haaix ndau yaac hiuv gorngv Ko^lin^to Zingh se waaic haic nyei yietc norm zingh, zoux zuiz waaic jiex nyei zingh. Ging-Sou gorngv, haaix ndau maaih zuiz camv, yiem wuov ziouc maaih Tin-Hungh nyei en gauh camv. Bun mbuo beiv mangc Lomaa Sou da'5 zaang 20 yiemc. Naaiv se korv-fiqv nyei. Mbuo buatc naaiv maiv tengx Ko^lin^to Zingh nyei mienh gamh nziex yietc deix zuiz. Ninh mbuo yaac maiv zoux bun mienh a'hneiv oix hiuv taux kuv fienx. Se gorngv mbuo longx-longx nyei hoqc taux Ko^lin^to jiu-baang nyei jauv nor, mbuo ziouc hiuv gorngv za'gengh benx maiv nangc longx nyei jiu-baang. Mv baac maiv gunv haaix nor, haaix zanc jiu-baang yaac m'daaih hnangv naaiv nyei. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev beiv zinh ndaangc za'gengh longx faaux camv, maaih ziex nyungc tengx mbuo douh mbienc haic. Mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv se baamh mienh maiv zeiz yietc liuz yiem naaiv. Baamh mienh kungx jiex jauv jiex dangh baav hnangv. Mbuo oix zuqc zoux zingh ginx mbuox lomh nzoih jiex jauv nyei mienh hiuv duqv Giduc. Jiu-baang horpc zuqc weic Tin-Hungh benx cing-nzengc haic nyei yietc jauv mienh, oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Maiv gunv ih zanc mbuo corc maaih maengc leih go haic, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv nyei eix leiz, mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc sienx wuonv hungx jienv Giduc wuov bung mingh. Weic naaiv Baulo fiev bun Ko^lin^to jiu-baang naaiv zeiv fienx, mbuo ziouc duqv hoqc hiuv taux, mbuo ziouc duqv hoqc hiuv taux naaiv norm jiu-baang se ndongc haaix nyei maaih maiv benx nyei sic. Naaiv norm jiu-baang se yiem jienv waaic jiex nyei yietc norm Lomaa hungh gunv nyei ziouc dingh nyei yietc norm waaic haic nyei zingh. Tin-Hungh oix bun jiu-baang maaih buonc tengx mienh camv longx daaih. Naaiv se longx haic nyei yietc douc Ging-Sou. Maaih mienh hnamv daaih Baulo maiv gorngv muonc ninh mingh tin-dorngh nyei jauv-louc. Mbuo ganh maiv hiuv dingc, mv baac za'gengh zien nyei. Da'faanh mbuo zaah mangc longx Ging-Sou, yaac longx-longx nyei hnamv taux tin-dorngh nyei jauv, maiv mangc taux naaiv maaih zuiz gunv jienv nyei baamh gen. Tin-dorngh se maaih njang-laangc jiex nyei dorngx, mv baac Ging-Sou gorngv taux zoqc haic. M'nziex tin-dorngh longx jiex ndaangc, mienh muoz-doic aac. Baamh mienh zungv maiv maaih waac haih porv mengh taux. Maaih zuiz gunv jienv nyei baamh gen maiv haih beiv duqv yietc deix. Mbuo oix zuqc zunh kuv fienx dorh baamh mienh nzuonx tin-dorngh. Maiv gunv mbuo maiv haih gorngv mengh tin-dorngh nyei jauv-louc, mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo haih gorngv mengh yiem tin-dorngh wuov dauh Ziouv nyei, se Ziouv Yesu Giduc. Mbuo oix zuqc bungx m'zing mangc jienv ninh, zuotc ninh nyei nyungc, mbuo ziouc manc-manc zuangv jienv ninh mingh. Se gorngv mbuo m'zing jaax yiem ninh wuov, mbuo nyei maengc ziouc hungh hec nyei doh. Mba'hnoi nyei nyutc yaac maiv doqc jiex ndaangc. Mbuo nyei ndaamv yaac maiv hniev jiex ndaangc. Domh nziaaux jieqv yaac maiv hlo jiex ndaangc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei m'zing mangc jienv Giduc. Naaiv se benx da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang, Baulo njaaux mbuo nyei waac. Tov Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv bun mbuo mueiz dauh mienh muoz-doic maaih norm hnoi haih duqv mingh taux nzueic haic, mbuoqc horngh haic nyei dorngx, se tin-dorngh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.